So guys, to moi finally Longwa te pungji na ase, to Longwa te pungji na yate tuan dikhi thakibo, bishi viral hua ekta sati ase. Tai la YouTube la channel to kina thakisile? IMB Vlogs. Oh, IMB Vlogs thakibo, aro FB la page khan bi ena thakibo na? FB te alag ase, Lambu Naga. Oh, Lambu Naga. Lambu Naga thakibo to. Moi jon ena log pabo koina aji chance paise. To bishi khushi paise. To ena hoina moi tuan bi olop taike interview khan di dibo moi. To ena hoina, first apni introduction olop di dibi. Hi, hello guys, apni etu brother laga channel te subscribers khan kiman ase? Taike morom kuri thaka khan bishi khushi ase. Tai laga channel te moi laga face bi dekhabole eneka chance pa toh. Aro apni Longwa te eneka visit kura toh moi bishi khushi pai ase. Aro Longwa te welcome kuri ase, first of all. Aro moi laga naam toh bishi manu para use kore, Apai koina, Apai Lambu koina. Hoile bi moi laga real name toh Ganpai thakise, GANPAI. Toh, etia hoi, media te cholai thaka nishina Apai Lambu ena mate moi laga naam toh. Aro moi toh Longwa bosti para ase, etu India Myanmar border para na. Acha, to iman video lamba nuklo to sida interview te jai jabo de. To apni first te moi olop olop huna to apni la channel to ekbar, YouTube la channel to ekbar bia hoise buji na. Etu kina hoise apni olop explain kuri dibo. Hoi, etu moi la channel bia hua toh manu najani na moi ke text khan kuri na, takhan para moi la security mangi, moi la eni password ena khan mangi na, moi di di na ena la hua nohoi. Hoile bi moi ami khan jaga te etu media te kam kura manu etu napa karne moi ekta dukh thakise monetization time te. To channel monetize kura time te kiba ekta problem thakise, to moi etu solve kuribo napari na thaka time te etu moi hudibole manu nai ami khan jaga te. Etu para moi etu non local manu ke ekta hudisile, etu toh kina ase na? Etu mane ekta manu ke help kure thaka manu ekjon thakise, Technical Azar koina manu ekjon. Channel ekta dangor channel na, million subscriber opor la manu. To tai ke manu khan para enia password email khan dina etu modot kuri thaka toh ene manu sob bi jana para. Tai ase naki koina tai ke text kurina etu khan dibo dibi koina toh fake account ekta khulina fake ID para enia text kuri thakise moi ke. To moi bhabise etu toh etu manu ke help kura manu ase naki koina. To moi la bi monetize kura time te problem thakise channel te. To etu problem solve kuri dibo nimite moi tai ke request kurise. To etu time te he to tai enia loi loise moi la channel, sida loi loise. Subscriber 10K something ena thakise. To etu toh moi wapas lobole napari na ena thakise. To hoi, eneka harai jaise. Etu karne apni khan bi bishi hoshiar kuribi aro YouTube channel toh create kuri ase koile, banai ase koile, eni misa misi eneka nabanabi. Bhal para apni la password email toh ki ase, etu bhal para tight security rakhi na banabi. Ena hoina hoshiar thakibo koina moi la etu hara toh etu eman thaki koi ase. Acha, to guys, tai eman dukh pai na 10K subscriber phela piche te tai aru khuli na ase. To moi caption te bi thali dibo. To apni khan bi taike support kuribi. IMB Vlogs koina thakibo. Acha, bro, next question jai jabo. Ene apni etia to focus to mane FB te diye na, na FB te bi apni bishi viral hoi na. Sob manu jani thakibo. To YouTube te bi mon diye na, duita ki, kina apni time di ase? Moi, actually, moi to Facebook page enia kam kuribo koina to moi bi yat thaka nai, expect kura nai. Hoile bi FB to etu sal shuru hua ase. To moi YouTube te hi kam kuri thaka la ase. To YouTube channel enia harai ja pichete aro notun enia create kurina IMB Vlogs koina enia, IMB Vlogs to hoile to India Myanmar border ase. To etu la vlogs ase. To etu shuru kurina tate focus kuri thakisile. Hoile bi etu age te moi koa laga manu para moi la channel loi loa time te eki logote etu hacker la hat te bi nothe, moi la hat te bi nothe na moi la FB account to, FB page to majote harai thakise. To etu to moi la Instagram te link kuri thaka para etu to moi aste aste para jani loi na moi Instagram phale OTP pathai na moi yate para confirm kuri na kiba kurise. Etu wapas loi loi na FB te to moi etu sal hi shuru kurina FB te to ena cholai ase. Aro 2024 te to moi ami khan la bosti te ekta society kam te olop involve kurina thaka nimite moi YouTube te to eman full time dibo napara hoise. Kile koile to YouTube te to long videos banabo lage. To long videos karne time phelabo lage. To etu nimite moi ke eman time nola karne YouTube te to eman active naha hoise. To etia Facebook te hi Lambu Naga koina tate moi short funny khan banai na etu reels khan hi thali thake. Etu ase. Duita bi cholai ase. Acha, to ene FB te apni kama sama puisa khan ahe nai? Hoi, FB to moi etia Isor morom para etia ene March ena te para shuru hua to FB para hoi pai ase olop solop. To ene apni FB ena media cholai ase na apni, ajikali bishi viral hoi ase. To apni khali media ekla kam kore na apni alag kam bi kore, kobo paribo? Hoi, moi alag kam ena toh eku nai. Moi ene bi moi farmer ekta ase. Moi hoi school puri thaka toh moi nijor para ene school chari dia piche te eku alag kam nakore. Khali media te ahi jai kena thakise. To etia toh etu ase, alag kam eku nai. Moi bi etia media te he moi full time dibole, tate focus kuribole mon. Moi bi na interesting tate ase. Next year para toh moi full time YouTube te bi dibo, aro Facebook aro YouTube toh moi eki logote cholai jabole moi bhabi ase. Etu saal toh bishi bhag toh Facebook te ase. Etu nisina moi media te bishi focus kore, etia toh alag kam eku nai. Acha. To apni etia, apni la video toh bishi viral hoi ase de. Mane sathi sathi khan la status te bi apni la video dikhi na. To chukra chukri khan bishi jani thakibo mon hobo, apni single ase na ki? Etu toh bishi dangor question ase de. To mane ki kobo na hoina apni khan bi bishi excited hoi thakibo. Hoi, iman toh kiba nai na, hoile bi single hi ase, single ase. Acha, to ex ase nai? Ex aro to kiman ase? Ex to ase naki? Ase. So, ase naki? Sob manu sai thakibo. Ene kobo. Ex bi to ene nohoi de hoile bi to ekta chokra ase. To ex koina to likhina nathakile bi thakibo, ex to na. Ase to, etu ase. Acha, to ene life te ekbar, ekta, apni heartbreak koina ekdum mon bikhai na ekbar bi happen hoise? Ai, etu heartbreak koa toh moi ene koise koile toh heartbreak koise nabhabi de. Moi heartbreak toh hua nai, etu relationship line te koina. Moi nijor la, mane, kiba ekta kam, moi nijor para focus kura, moi nijor para aim kura laga ekta kam napara time te, tate moi la destination napongja time te toh mon bikha toh ketiaba thake. Maiki karne koina toh moi life te mon dukh bi kura nai, hoi, kali porsu kuribo pare, hoile maiki karne koina relationship te toh moi dhoka bi pa nai, aro heartbreak bi ena bi hua nai. Relationship toh moi bishi 5, 6 years bi thakise, moi ena na. Toh etu bi toh peacefully ena hoise, ena alag hua nai, heartbreak toh hua nai. Acha, apni ene video apni bona toh moi bi ekdum shock khai de, apni kina la idea ba na, apni video khan bishi bonai na apni na, kisim kisim idea toh. Etu idea toh apni ekla la na, ene sathi khan para modot kurina kuri ase na? Hoi, etu toh moi kobo, tate moi copycat kore na, kotha kotha moi nijor la, moi la creativity bi bishi ase, bishi bhag toh moi 80% toh moi nijor la creativity thake. Hoile bi etu Insta khan te, etia pura dunia para enia reels khan bana khan toh enia bishi bhag enia loi. Etu nishina moi bi ketia Insta te, Facebook reels khan sai thaka time te moi para reaction banabole, nohoile moi para tahan la copycat kurise koile, nohoile join kurina edit kurile funny hobole laga. Etu khan dikhise koile moi tate para download kuri loina moi para edit kurina etu bi ulai diye. Etu moi ekla para nohoi, sob manu bi ena kuri ase, mane manu ke entertain kura, manu ke face te smile banai diya, etu toh sobse dangor kotha ase. Etu nimite moi etu koi thake. Tar sob manu khan para comment te manu copycat bishi nakuribi, ena khan bishi comment kuri thake. Hoile bi moi kole mon jai toh comment toh kuri thakibi, apni biya bi comment kuribi ki eko nohoi, moi bishi thanks apni khan sai na moi ke ena comment kuri thaka toh etu kole mon jai ase major te aro. Aro etu edit kura toh ene moi nijor para koa nishina moi nijor la creativity bishi ase 80% toh. Hoile bi manu la sai na manu khan funny khan toh manu khan la ene reaction nishina, nohoile tahan la video khan lote join kurina funny edit kurina ulai dia, etu khan bishi thake. Aro idea toh etu para di kurina toh nai. Apni la video toh bishi viral hoi ase na. To ene apni FB la income toh puisa kina kamai toh apni olop kobo. Etu hoi, exact toh moi bi kobo naparo, hoile bi etu income toh mane apni, moi la hisab te koa de, moi toh etia toh beginner ekta ase, moi bi iman experience ena bi nai, hoile bi moi kole mon ja toh, hoi, Facebook te apni Facebook page ekta cholai ase koina, tate apni mehnat kuribo lage, aro sob kiba talent ase de manu ke, hoile practice kuribo lage na, to try kuribo lage, to mehnat bi bishi important ase. To apni mehnat kuri kena bhal video, bhal content, kineka funny hi nohoi na, kila content hoile bi apni mehnat kuri na bhal para full time dina kurise koile to Facebook te bishi bhal opportunity ase moi la, moi hisab te. To earning to mane etia moi to beginner ekta ase koa nishina, hoile bi apni nijor mehnat kurina bhal para bi time dise koile aro bhal bhal video anise koile to Facebook te to bishi bhal hobo nishina ase, ena kobole pare. Acha, to ene apni ke ene ekta ekdam comment kuram de na. Apni ekdam gussa hoi na, ekbar bi comment biya ahise, apni ekdam chakra kuribo mon hoi type de na. Hai, bishi ahe, mane ki, mane bishi manu para koi thake, bhal nohoi, nabanabi, ena khan bi koi. Moi ene kobole mon ja toh bishi thank you ene kobole mon jai. Mane ekbar karne etu comment dekha time te toh moi gussa bi lage de. Hoile moi bhabi ja toh enia comment kuribo nimite moi bana ase toh. Etu para comment bi kuribi, like kuribi, para tak etu manu toh biya ase, etu manu ke khin lage nalage koina bi share kuribi. Etu bi moi karne toh bishi bhal ase. Etu bishi motivate kure apni khan para na. To etu karne comment toh kuri thakibi. Aro hoi, gussa toh bishi lage, mane negative toh kile gussa bi nalagibo na, enia la bishi thake. Hoile bi eko nohoi, comment toh kuri thakibi koina etu koi ase. Maiki khan para na, apni ke ene line mara type de nahole number khan mangi na propose khan ekbar bi comment kuri. Ai, etu toh hosa para na, moi ke test kuribole na, na dhamali na, etu toh moi najane. Hoile bi bishi hoi ase etu toh. Mane, number manga bi, nohole direct direct maiki bacha khan para, maiki manu khan para propose kore. Etu khan na, etu toh moi openly moi kobo, etu bishi hoi ase. Hoile bi, etu moi bi janibo napare, etu toh dhamali na hosa ase etu. Etu para bi moi nijor para biswas nakura para na, moi nijor para mane deep ekta serious naloa para etu khan te toh moi iman important naloa nishina na. Ena hoi jai, aro bishi hoi ase etu toh. Acha. Apni la video toh ki misa kobo, bishi viral hoi de. Mane status khan de na. Ena viral hoi toh bishi manu para jani thakibo, jukra jukri khan na. Ene apni town sound Mon khan de beram de, nohole Dimapur khan de beram de, jaga jaga beram de manu ene apni ke ekdam khushi pai na na. Apni la followers ase koina. Ena apni ke ekdam praise kurina kun bi log pai. Hai, tai moi specially Mon town te jane na. So manu jane naki moi la hisab te. Hoi, janibo, janibo. To ene side side te olop, moi olop saise koile to tate bi hasa hasi thakibo. Tate bi moi ke mane funny ekta moi la face te mane ene howa para tahan la reaction to ene hai hoi. Bishi funny funny na. Aro log kurina ekdam khushi pai na ene moi ke wish kura khan etu khan bishi thake. To bishi khushi pai ase. Apni khan ene eman ta moi ke morom kurina support kura to aro real te eneka log pai na, kobole mon ja khan bi eneka mila mili kuri thakibo koina aro etu koi ase. Acha, to chukri khan para apni la sal bishi janibo mon hobo, sal koi. Moi, hoi, moi jun bi lamba ase. To bishi lamba howa karne aro mai, hoi, eman bi natural, Isor la blessing to na, biya howa bi to. Kala bi ena to, etu bi blessing ase koina moi bi etu to accept kore. Etu nishina, eman cute nohoa para, bura toh bura nishina dikhibo. Hoile bi moi etia 22 years ase de moi. September 15 te 22 years hobole ase. Oh, moi bi bacha ase. Kala ase toh. Moi senior tai ase. To next, ene moi huna, mane, huni thake sathi sathi khan para koa na. Apni ena monetize khan FB la hoile bi YouTube khan la na, apni monetize manu ke ena modot kuri diye ena na. To apni olop koi dibi mane kina. Etu, hoi, moi etu tate kole mon hoi to, etu moi ena, etu line bishi jane media la ena koina koa la bi nohoi. Hoile bi moi tahan ke ena moi pari ase, moi koi dibo ena to kun ke bi koa nai. Hoile bi moi ke bi etu para koi dise, moi ke bi etu tate tai para koi dise. Ena koa para to etu viral hoi jai na, jani jai na to moi ke sob manu bi moi ke call kuri na. Etu FB la to moi recently moi bi ena bana la ase, to FB karne to moi bi iman kobo napare, risk lobo napare. Sa to sabo pare na. Hoile bi moi Facebook karne to moi iman risk loi na bi kobo napare. Hoile bi YouTube channel karne to moi nijor la bi moi najane na, ena la dukh te para he monetize time te he moi problem ulai na harai dise, najane na. Etu piche te moi para olop olop experience hoina moi YouTube la to moi jana jana to olop bishi thakibo moi najana to, hoile bi moi para janibo para etia apni khan nijor para enia local jaga te business account enia khuli na thora laga tate to modot baji bishi monetize kura time te para shuru kurina alag alag etu kam bishi thake YouTube te kam to etu nokurise koile earning napai aro etu age te najai YouTube journey to. Etu khan toh moi sai dibo pare. To apni etu media YouTube khula to ketia para shuru hoise? Moi toh ekdom iman time jane, recently hua la ase. 2022 January ena te bi hoise naki? To guys, video tu yate khatam kuri dibo. Tai la naam tu moi caption te thali di ase. To support kuri dibi. To apni la shuru. Hoi, thank you so much. Apni khan kiman jon sai ase aro apni khan ke aro kobole mon jai ase, bishi khushi pai ase. Enia apni khan para sai na video ke sai na like kuribo, share kuribo, subscribe kuri dibo. Enia la modot para manu age jabo de de. Aro Ami khan la jaga te saise koile toh ami khan nijor ke bia ena la koa nohoi hoile bi ami khan jaga te saise koile toh ene 60, 70% toh manu ke ekjon ekjon ke motivate nakore, ekjon ekjon ke madad baji nakore na. Toh bishi bhag toh mane madad kore bi ekjon ekjon ke. Eko apni la time olai na, apni la poisa phelai na, ena madad kuribo nohoi. Khali phone te bohi thaka time te video sai na like kuri dia, subscribe kuri dia, comment kura. Etu sob toh apni la morom ase. Toh etu pra he ami khan jaga te manu age jabo. Manu age jabo dile apni bi age jabo na. Etu ase. Toh mane moi etu kole mon jai ase, apni brother tak support kuribi. Etu brother ke bi tai la, moi la channel bi koa nishina IMB Vlogs thakibo. Tate bi visit kuribi aro Facebook page te Lambu Naga ena ase. Toh etu khan bi moi koi di ase. Toh thank you so much, support kuri thakibo na moi tai la side pra etu koi di ase. To bye.